วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการอบรมอาตมาขอแสดงความยินดีและขอย้ำความเข้าใจบางอย่างแก่ท่านทั้งหลาย Today is the last day of your training course. We'd like to once again express our joy that you have come for this purpose, and we'd like to take the opportunity to stress or repeat certain points. ขอแสดงความยินดีในข้อที่ว่าท่านมาอย่างทัวริสต์แล้วก็กลับไปอย่างพิลกริมมีสมบัติอันมีค่าเต็มแบ็คเครื่องหลังกลับไปWe'd like to express our delight that all of you who came as tourists in the beginning will be returning as pilgrims with a full backpack of wealth to carry with you. เราจะใช้คำว่ากอดนั่นแหละเป็นหลักคือสิ่งสูงสุดที่เราต้องมีต้องได้ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ชาวพุทธก็มีกอดอย่างพุทธชาวคริสต์ก็มีกอดอย่างคริสต์นักวิทยาศาสตร์ก็มีกอดอย่างของนักวิทยาศาสตร์Let us use the word God in speaking about this wealth or this highest thing. That each of us have something which is truly the highest. Buddhists have a God in a Buddhist way, or Buddhists have their own God. Christians have their God, and scientists have the God of scientists. แต่ที่ดีกว่านั้นก็คือว่าเราจะหมดปัญหาทุกอย่างทุกชนิดที่เกี่ยวกับกอดเราสามารถที่จะเป็นกอดให้แก่ตัวเราเอง But even better than that is to end all problems and all questions about God, so that we can be God for ourselves. ความเข้าใจผิดของพวกเราในโลกปัจจุบันนี้ก็คือถือศาสนาอย่างที่มี authority ของศาสนานั้นจนกระทั่งเกิดความขัดแย้งกัน A mistake that we have in this modern world is that people stick to religion or believe in religions according to the various authorities of each religion. And so this leads to argument, conflict, and competition among the religions. เมื่อกอดของชาวพุทธก็ดับทุกข์ได้กอดของชาวคริสต์ก็ดับทุกข์ได้กอดของนักวิทยาศาสตร์ก็ดับทุกข์ได้
ถ้าว่ามันเป็นกอดที่แท้จริงเราจึงหมดปัญหาเรื่องคำว่ากอดกันเสียที When the God of Buddhists can genuinely quench dukkha, when the God of Christians can truly quench dukkha, and when the God of scientists can actually quench dukkha, if it's the genuine God, if it's a true God, it will be able to quench dukkha, and then all problems regarding God will be finished, finally, once and for all. เมื่อเราดับความทุกข์ได้หมดหรือปัญหาต่างๆหมดมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเหลือที่ว่าจะถือศาสนาอะไรเรื่องพระเจ้าคืออะไรขัดแย้งกันนั่นนี่ในระหว่างศาสนานั้นถ้ายังมีอยู่อย่างนี้เรายังไม่ได้รับประโยชน์จากศาสนานั้นหรือจากพระเจ้านั่นเลย When we can truly quench dukkha, then we'll no longer wonder what religion should I follow or what is God really like, and all the arguments and disputes that go on amongst people who are still in doubt or confusion about religion and God. All this will end when we can actually quench dukkha. ที่พูดว่าเราเห็นกอดก็ตามเห็นพระพุทธเจ้าก็ตามเห็นธรรมะก็ตามมันไม่ได้สำคัญอยู่ที่ว่าเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้มันสำคัญอยู่ที่ว่าเราดับทุกข์ได้แล้วเราก็เห็นการดับทุกข์ได้ของเราเอง When we talk about seeing God or seeing the Buddha or seeing Dhamma, the important thing isn't having seen this thing or that thing or whatever. The only thing that matters is seeing that we can quench dukkha, seeing our own quenching of dukkha. This is the only thing that is important. พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าไม่เป็นการเห็นพระองค์ถ้าเห็นแต่เพียงร่างกายที่เดินไปเดินมาให้อยู่ในอินเดียสมัยนู้นมีคนเห็นเยอะแต่ก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรการเห็นพระพุทธเจ้าโดยร่างกายโดยวัตถุนี่โดยร่างกายนี่ไม่ชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าเพียงแค่อ่านหนังสือเรื่องพระพุทธเจ้าก็ยังไม่เห็นพระพุทธเจ้า The Buddha once said regarding himself, it isn't enough to see this body. It's not enough just to see this body walking back and forth across India. There were many people who saw the physical body of the Buddha and didn't get any benefit from that. Or just reading books about the Buddha's life. That still isn't really what matters. ในอินเดียครั้งก่อนนู้นก็มีคนไม่ชอบพระพุทธเจ้า
ไม่ถือพุทธศาสนาแล้วก็เป็นข้าศึกจะทำลายพระพุทธเจ้าก็มีพวกผู้หญิงเขาก็โกรธพระพุทธเจ้าว่าทำให้ผู้หญิงเป็นม่ายผู้ชายไปบวชไปหมด In India, in the Buddha's time, there were many people who weren't at all interested in the Buddha. There were many who didn't follow Buddhism. There were even some who set themselves up as enemies of Buddhism, and even a few who tried to harm, even kill the Buddha. For example, there were a number of women who were very angry at the Buddha. They called him the Widowmaker because their husbands had gone off and become monks, and they were very angry about this. แต่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าผู้ใดให้เห็นว่าความทุกข์เกิดขึ้นมาอย่างไรความทุกข์จะดับลงไปอย่างไรแล้วเขาก็ดับทุกข์ได้ตามนั้นนั่นแหละคือผู้เห็นพระพุทธเจ้า The Buddha, however, said that the one who sees how dukkha arises and how dukkha is quenched, and then understanding thus is able to quench dukkha accordingly. This is the one who has seen the Buddha. เดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายก็ได้มาศึกษาเรื่องความทุกข์จะเกิดดับอย่างไรแล้วท่านก็ได้ปฏิบัติโดยเฉพาะอานาปานสติเพื่อจะดับความทุกข์ลงไปนี่คือการเห็นพระพุทธเจ้า You yourselves now have had an opportunity to study how it is that dukkha arises, and you have been studying also anapanasati, a very skillful means for the quenching of dukkha. And so this means that to some extent you have seen the Buddha. เราจะใช้คำรวมกันได้เลยว่าเห็นพุทธะก็คือเห็นการดับทุกข์ได้เห็นธรรมะก็คือเห็นการดับทุกข์ได้เห็นกอดในความหมายที่ถูกต้องก็คือเห็นการดับทุกข์ได้จึงควรยินดีที่ว่าท่านทั้งหลายได้พยายามที่จะเห็นธรรมะรู้ธรรมะแล้วก็ดับทุกข์ตามวิธีนี้ And so seeing the Buddha means to see the actual quenching of dukkha. Seeing the Dhamma is to clearly see the true quenching of dukkha. And to see God in the correct meaning of this word God is to see the genuine quenching of dukkha. อาตมาขอย้ำอย่างที่เคยกล่าวแล้วในวันก่อนนู้นว่าเราต้องมีทั้งการรู้เรื่องดับทุกข์แล้วเราต้องมีทั้งการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์และในที่สุดเราก็มีการดับทุกข์คือหมดความทุกข์นี่ใจความสำคัญมันมีอยู่เท่านี้ As we said the other day,
you must have the following. You must have knowledge regarding how to quench dukkha. You must practice for the sake of quenching dukkha. And then you must receive the fruits of actually quenching that dukkha. These are the things that are necessary for us to have all three of these aspects so that dukkha is finished. ดังนั้นท่านจะต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทอย่างถูกต้องและก็เพียงพอแล้วท่านก็ต้องมีการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ตามหลักเกณฑ์ของปฏิจจสมุปบาทนั้นให้เพียงพอท่านก็มีผลเต็มตามความมุ่งหมายของการมาที่นี่คือมาหาความหมดทุกข์หรือดับทุกข์ So first of all, you must have a sufficiently complete and thorough understanding of paticca samuppada, about the conditioned arising of dukkha. And you must have a sufficiently complete understanding about how to practice according to the principle of paticca samuppada in order to quench dukkha. If you have this understanding, then you will have succeeded in coming here. Your time spent here will have fulfilled the purpose of your coming to Suan Mok, namely knowing how to quench suffering. ชั่วเวลา10 วันนี้ท่านจะทำให้ถึงที่สุดทั้งการรู้และการปฏิบัตินั้นไม่ได้แต่ท่านต้องได้รับความรู้ที่เพียงพอสำหรับจะเอาไปศึกษาต่อแล้วก็ปฏิบัติต่อไปจนถึงที่สุดคือรู้จริงระดับทุกข์ได้จริง That you would have a complete understanding about the arising of dukkha and how to quench it from just a 10-day course like this is impossible. However, it's more than possible that you will have enough understanding about dependent origination and the way to quench dukkha that you can continue studying this and continue practicing according to this understanding until your understanding is complete enough for you to quench dukkha completely, finally. ท่านต้องมองเห็นความจริงที่สุดข้อหนึ่งว่าชีวิตนี้มันเป็นตัวปัญหามันมีสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาสิ่งนั้นก็คือเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ6อย่างนี้แล้วมันก็หลีกไม่พ้นมันต้องกระทบกับอารมณ์ภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่มันเป็นสิ่งที่หลีกไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ต้องมีแล้วมันก็มีอยู่ตลอดเวลาถ้าเราจัดการกับสิ่งนี้ไม่ถูกต้องความทุกข์ก็เกิดขึ้นหรือมากยิ่งขึ้นไปถ้าเราจัดการกับสิ่งนี้ถูกต้องความทุกข์ก็ไม่มีฉะนั้นเราต้องจัดการกับตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราให้ถูกต้องใน
ทุกกรณีทุกแห่งทุกเวลา There's one extremely important fact to consider. The fact that this life is a problem. There are the things that cause these problems or are the basis for these problems. And these are the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. And then there are the things which come in to stir up the problems. The sights, sounds, smells, tastes, touches, and thoughts. Now this is all completely natural. There's no way to avoid it. This is just the way it is for human beings in this world. So then, it's just a matter of dealing correctly with this reality. If one isn't able to deal correctly, then all kinds of problems are stirred up every time a sense object makes contact with sense organ. But if we can deal with this correctly, wisely, then dukkha will not arise and there won't be any more problems. ปัญหานี้ท่านดูให้ดีมันมีนอกบ้านก็มีในบ้านก็มีในครอบครัวของเราเองก็มีเกี่ยวกับตัวเราเองก็มีเกี่ยวกับเพื่อนหรือสังคมของเราก็มีทางวัตถุก็มีทางจิตใจก็มีมันเป็นปัญหาเป็นที่รวมแห่งปัญหาที่เราต้องปฏิบัติให้ถูกต้องทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยมันเป็นปัญหาที่รวมหมดทุกปัญหาทุกชนิดของปัญหา This is a problem that exists both at home and outside the home. It exists in our families, in the workplace. It's a problem for ourselves, for our friends, for all the people we know. This is a problem that's everywhere. And so we ought to find out how to solve it. ที่นี่ก็มาถึงความจริงเกี่ยวกับความเชื่อเนี่ยมันเป็นรากฐานของศาสนา ที่เป็นรากฐานของการแก้ปัญหาแต่ละศาสนามีวิธีเชื่อของตนแล้วก็ต่างกันถ้าท่านศึกษาพุทธศาสนาท่านต้องมีความเชื่อในความจริงที่ท่านมองเห็นด้วยตนเองที่มันมีอยู่ในสิ่งนั้นๆ ทุกสิ่งมีความจริงที่เราจะมองเห็นได้ด้วยตนเองว่ามันเป็นอย่างไรเราต้องเห็นความจริงนั่นแล้วเราก็เชื่อตัวเราเองที่เห็นความจริงนั้นไม่ต้องเชื่อทางอื่นใดนี่คือวิธีการเชื่อทางพุทธศาสนาหรือของพุทธบริษัท Next, we'd like to come to the fact about belief. Belief is a very basic thing in religion. In all religions, there is some form of faith and way of believing. This is in all religions. Each religion will have its way of belief. In Buddhism, if one is going to study Buddhism, then one must believe one's own experience of the truth of things.
each thing has within it a truth of how that thing is, what that thing is. Our belief is in this experience of the truth of each thing that we come to realize. คงจะเป็น ความแปลกประหลาด มากที่สุดแล้วท่านจะไม่เชื่อ ในการที่จะพูดว่าเราเรียนพุทธศาสนาแต่เราไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้า It might sound strange to you, but we say that when we learn about Buddhism, or we learn about Buddhism, but we don't have to believe the Buddha. พระพุทธเจ้าท่านต้องการอย่างนั้น ท่านไม่ต้องการให้เชื่อท่านในฐานะท่านเป็นผู้สอนแต่ให้เชื่อ ความจริงที่มันมีอยู่ที่สิ่งนั้นที่ท่านเห็นได้ด้วยตนเองและท่านเชื่อตัวเองแทนเชื่อพระพุทธเจ้า That's the way the Buddha wanted it. He didn't want anyone to believe him as a teacher or anything like that. He didn't ask people to believe him. What he hoped was that people would believe the truth that they experience themselves in things that he was pointing to have that direct experience of things and believe in that truth. เช่นพระพุทธเจ้าตรัสว่า ความทุกข์เกิดมาจากตัณหาแต่ท่านไม่ต้องการให้เราเชื่อเพราะเหตุว่าท่านบอก เราจะต้องดูที่ตัวความทุกข์แล้วก็ดูที่ตัวตัณหาที่ทำให้เกิดความทุกข์อย่างไรเพราะเราก็มีทั้งตัณหามีทั้งความทุกข์เมื่อเราดูที่ตัวตัณหาและดูตัวความทุกข์เราก็จะเห็นความจริงที่มันมีอยู่ที่ตัวตัณหาและตัวความทุกข์เราก็เชื่อความจริงที่มันแสดงอยู่ที่สิ่งนั้นๆโดยไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้า For example, the Buddha taught that tanha, desire, is the cause of dukkha. But he didn't want us to believe this just because he told us. Instead, he wanted us to look at this dukkha and to examine desire and see how it is that desire causes dukkha. We've got both of these things in our lives, both desire and suffering. And so the Buddha wanted us just to look at these and see the truth in them that he pointed to. ที่สำคัญที่สุด คือเรื่องปฏิจจสมุปบาททั้งสายมันเกิดวิญญาณอย่างไรเกิดผัสสะอย่างไรเวทนาอย่างไรตัณหาอย่างไรปาทานอย่างไรท่านต้องดูที่ตัวสิ่งนั้นๆที่เห็นว่ามันได้เกิดอย่างนั้นจริงๆอย่าลืมว่าความจริงของสิ่งใดมันแสดงอยู่ที่ตัวสิ่งนั้นดังนั้นเราจึงมองเห็นความจริงที่มันแสดงอยู่ที่สิ่งนั้นๆเช่นปฏิจจสมุปบาทนี้ตลอดสายหรือทุกๆสิ่งทุกๆองค์ประกอบของปฏิจจสมุปบาท
เราจึงเชื่อความจริงที่มันแสดงอยู่ที่นั่นถ้าท่านเชื่อพระพุทธเจ้าท่านก็โง่เท่าเดิมพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้ The most important thing to remember is that for the whole process, the whole stream of dependent origination, how it is that consciousness arises, the way feeling arises, the way desire arises, the way attachment arises. The important thing, the necessary thing, is that we must see this in that thing itself. How each of these arises must be seen in the thing itself. Don't ever forget that the truth of something appears only in that thing and nowhere else. We can only see the truth of something in that thing. And so for this whole flow of dependent origination, we must see the truth of each one of these in each of them, in each of these links. This is what the Buddha taught. And he said if all we do is go and believe him, then we're just as stupid as before. We haven't gotten any smarter. การที่น้ำตาลหวานหรือเกลือมันเค็มถ้าท่านไปเชื่อคนอื่นก็คือไม่รู้อะไรหรือโง่เท่าเดิมแต่ถ้าท่านกินเกลือกินน้ำตาลแล้วท่านก็รู้ว่ามันหวานและมันเค็มอย่างนี้เรียกว่าเราเชื่อความจริงที่มีอยู่ในสิ่งนั้นๆแล้วก็เชื่อตัวเราเองที่สัมผัสสิ่งนั้นๆพระพุทธเจ้าต้องการให้เราเนี่ยทำกับธรรมะทั้งหลายธรรมะทุกข้อธรรมะทั้งหลายในลักษณะอย่างนี้คือดูความจริงที่มันแสดงอยู่ที่ตัวมันเองแล้วก็เชื่อสิ่งนั้นโดยตัวเราเอง If you just go and believe somebody else when they tell you how sugar tastes, how sugar is sweet, and how salt is salty. If you just believe this, then you're as stupid as ever. And it's the same with all dhammas, all the truths, the natural truths the Buddha has pointed to, that we need to experience the truth of those things. And this is what we should believe in, only this, the truth of the things that we experience themselves and our own, and we should believe in our own experience of these things. Otherwise, it's just a blind faith in which we're as dumb as ever. We don't learn anything, and we have no increased ability to help ourselves. เรื่องนี้ขอให้ท่านสนใจและศึกษา กาลามสูตร เรามีแจกให้ท่านกาลามสูตร จนรู้ว่าเราจะต้องเชื่อความจริงที่มันแสดงอยู่ที่ตัวมันเองไม่เชื่อตามคำบอกเล่าไม่เชื่อตามที่ทำตามต่อกันมาไม่เชื่อ tradition ไม่เชื่อเสียงเล่าลือไม่เชื่อว่ามันมีอ้างอยู่ในพระไตรปิฎกไม่เชื่อตามวิธีคิดทางลอจิกไม่ต้องเชื่อตามวิธีคิดทางฟิโลโซฟีไม่เชื่อ common sense ไม่เชื่อเพราะว่าผู้พูดนี่มันน่าจะเชื่อและไม่เชื่อเพราะว่าผู้พูดนั่นเป็นอาจารย์ของเรานี่คือกาลามสูตรต้องการให้เชื่อในความจริงที่แสดงอยู่ที่ตัวสิ่งนั้นพุทธศาสนาเป็นยอดสุดของประชาธิปไตยเราไม่ต้องเป็นทาสทางสติปัญญาของใครนี่คือหลักความเชื่อในพระพุทธศาสนา
So one must study and practice according to the principle of the Galama Sutta. This was a discourse of the Buddha in which he told us that one should not believe something just because it is widely spread about, or just because it's a common rumor, or just because it's a tradition that's been passed along for many years, or just because it fits with logic, or just because it fits with philosophical speculations, or just because it agrees with one's own opinions. We shouldn't even believe something just because it's common sense. And surely we shouldn't believe something merely because the speaker is attractive, charismatic, or seems believable. And we even shouldn't believe something merely because the speaker is my teacher. Instead, we only believe the truth that we directly experience ourselves, the truth of that particular thing. This is all that we believe. We've got copies of this that maybe we can distribute later so that you can use this principle in your practice. In Buddhism, we don't want you to believe any authority other than the direct experience of the truth of things in those things. ตัวอย่างความทุกข์ เราก็เห็นที่ตัวความทุกข์และตัวตัณหาที่ให้เกิดความทุกข์เราก็เชื่อความจริงที่มันแสดงอยู่ที่นั่นตัณหาให้เกิดทุกข์ตามความเป็นจริงของมันไม่ได้เป็นเพราะกรรมเก่าชาติก่อนแล้วก็ไม่ได้เป็นเพราะพระเจ้าสั่งให้เป็นคำนี้เป็นคำที่พระพุทธเจ้าตรัสเองไม่ใช่กรรมเก่าชาติก่อนไม่ใช่เพราะพระเป็นเจ้าสั่งให้เป็นแต่เพราะว่าเราทำไม่ถูกต้องต่อตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราในเรื่องที่มันเกิดขึ้นนี่คือตัวอย่างที่ว่าเราจะต้องเชื่อต่อความจริงที่มันแสดงอยู่ที่นั่นที่นั่นที่ตัวสิ่งนั้น And so our belief in dukkha and in the cause of dukkha is based only in seeing the truth in dukkha, seeing the truth in desire, that desire is the cause of dukkha. This is how we believe in Buddhism. The Buddha, to see for ourselves that suffering does not arise from past actions, whether earlier in this life or in some so-called past lives, and that suffering does not arise because God created it or because it was determined by God. These were the words of the Buddha, that suffering does not happen because of past actions or because of the will of God, but suffering only happens because we act incorrectly regarding eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. ในบรรดาท่านทั้งหลายที่มาศึกษาที่นี่ถามว่าทำไมไม่พูดถึงชาติก่อนหรือกรรมก่อนชาติก่อนนู่นทำไมไม่พูด เขาเข้าใจว่าเรื่อง incarnation นั่นน่ะเป็นเรื่องในพุทธศาสนา พุทธศาสนาไม่มีตัวตนที่จะมี reincarnation ดังนั้นพระเจ้าจึงตรัสว่าไม่ใช่เพราะกรรมก่อนกรรมในชาติก่อน previous deed ของกฎชาติก่อนนั่นน่ะ
ไม่มีกรรมเก่าชนิดนั้นและไม่มีความเกี่ยวเนื่องกับความสุขความทุกข์ที่นี่ นี่ขอให้รู้ไว้ว่าไม่มี reincarnation ในพุทธศาสนา Many people who come here wonder why it is that we never talk about past lives or so-called reincarnations. The reason for this is because in Buddhism there is no such thing as reincarnation. This is not taught or believed in Buddhism. Because in Buddhism there is no self to go and get incarnated or reincarnated. So there's absolutely no basis in Buddhism for a belief in reincarnation. แต่ก็มีคนเป็นอันมาก ที่เป็นพุทธบริษัทนั่นก็ในเมืองไทยนี่เชื่อว่าสุขทุกข์มาจากกรรมเก่าพระพุทธเจ้าไม่ตรัสอย่างนั้นและไม่ยอมให้เชื่ออย่างนั้น เมื่อพวกเหล่านี้มันเชื่อกรรมเก่าว่ามาจากกรรมเก่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่คือตัวกรรมเก่าไอ้คนโง่เหล่านั้นมันก็ฟังไม่ถูกฟังไม่ออกแม้ท่านทั้งหลายก็คงจะฟังไม่ออกถ้าพูดว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นกรรมเก่าคือในกรณีที่พวกนั้นพูดว่ากรรมเก่าเพราะกรรมเก่าน่ะพระเจ้าท่านตรัสว่าเพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจดังนั้นจึงมีพระบาลีกล่าวพระพุทธเจ้าตรัสว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจคือกรรมเก่า And so these so-called past actions or old karma has absolutely no connection to suffering here and now. There's no relationship whatsoever. And reincarnation just has nothing to do with Buddhism. Nonetheless, there are many Buddhists who believe in reincarnation. Even in Thailand, there are many people who cling to this belief. In India, in the Buddha's time, it was just the same way. There were many people who believed in reincarnation. And when the Buddha spoke to these people, he told them, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, this is old karma. Karma, by the way, just means action, although it's explained in many confused ways these days, but it just means action. Old karma means old actions, past actions. The Buddha said that this old karma is merely eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. But those people were probably too stupid to understand. And maybe you yourselves are having trouble understanding how it is that the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind are old karma. This is all the Buddha said. This is the only old karma the Buddha talked about. มีข้อความที่เหลืออยู่ในพระไตรปิฎกที่พุทธบริษัทเองส่วนมากก็ฟังไม่ออกฟังไม่ถูกที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นกรรมเก่านั้นเมื่อใครจะพูดถึงว่ากรรมเก่า previous deed or action อะไรก็ตามเมื่อใครต้องการกรรมเก่าท่านก็เอาตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ให้นี่กรรมเก่านี่กรรมเก่าท่านจึงทำอย่างนี้ว่าสุขทุกข์ไม่ได้มาจากกรรมเก่ามาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ทำผิดที่นี่ The Tipitaka, the three baskets which have preserved the Buddha's teaching,
are full of things like this which Buddhists still don't understand. But over and over again, when somebody would talk to the Buddha, and when they wanted old actions, they wanted to talk about or believe in old deeds and how this old karma affects this life, the Buddha said, here, eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, that's your past karma. การเชื่อกรรมเก่านั้นเป็นความเชื่อสืบต่อมาแต่ลัทธิก่อนเก่าที่มีอยู่ในอินเดียก่อนพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้เชื่ออย่างนั้นว่าสุขทุกข์ไม่ได้มาจากกรรมเก่ามาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจและเป็นกรรมเก่านี่คือเรื่องที่กำลังเข้าใจผิดกันอยู่ This belief in old karma was one that came from other belief systems that had existed in India for many years before the Buddha's time. And it wasn't the Buddha's intention for us to go and believe in such things. The Buddha stressed repeatedly that happiness and suffering do not arise from old karma, from old actions. That happiness and suffering arise just because of the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. Or he would say that the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, those are the old karma. But people didn't listen, or they didn't want to understand, or they were just not intelligent enough to catch the meaning. พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่าถ้าทำผิดต่อกฎปฏิจจสมุปบาทได้ว่าทำผิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจท่านก็จะมีนรกที่นี่เลยเดี๋ยวนี้ถ้าท่านทำถูกต้องต่อกฎปฏิจจสมุปบาทที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจท่านก็มีสวรรค์อยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเองนรกหรือสวรรค์มันอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ทำผิดหรือทำถูกไม่ได้ฝากไว้กับกรรมเก่าถ้ามีกรรมเก่าก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเอง If we act foolishly, incorrectly, towards paticca samuppada at the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, then there is hell instantaneously. But if one acts correctly regarding dependent origination toward or at the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, then there is heaven instantaneously. Heaven and hell have nothing to do with past actions, unless we say that it's just the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, which are the old karma. ขอให้ท่านทั้งหลายทราบไว้เป็นพิเศษว่าการที่อาตมากล่าวหรือบอกท่านทั้งหลายอย่างนี้นั้นจะต้องถูกด่าเป็นอันมากจากพวกพุทธบริษัทที่มันเป็นออร์โธดอกซ์เป็นคอนเซอร์เวทีฟมากเกินไปจะต้องถูกด่านี่ขอให้ทราบไว้ด้วย And we also want you to know that when we say things like this to you, when we try to point out these facts, that we will be severely criticized in very unpleasant, crude, and nasty language. ด่าทีเดียวแหละไม่ใช่คริติไซส์ด่าทีเดียวสะโกล defamed, insulted by
not just criticize, but they'll very angrily drag Ajahn Buddhadasa's name through the mud of their own minds by the conservative and orthodox Buddhists, both in Bangkok and in places like Sri Lanka. ทีนี้เราก็มาดูข้อถัดมาที่ว่าทุกข์หรือสุขไม่ได้เกิดมาจากพระเป็นเจ้าในอินเดียนะเขาไม่มีคำว่ากอดมาเป็นภาษาอังกฤษเขามีคำว่าอีสวระสันสกฤตบาลีก็อิสระนั่นนะคำนั้นคือคำว่ากอดนะอีสระนิมานะเหตุสุขทุกข์ไม่ได้มีเป็นเหตุเพราะว่าอีสระทำให้เพราะสุขทุกข์ไม่ใช่กอดหรือพระเจ้านะทำให้แต่มันเป็นเพราะเราทำผิดหรือทำถูกต่อกฎอิทัปปัจจยตาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้าเราทำถูกต้องต่อกฎอิทัปปัจจยตาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจพระเจ้ามาสักฝูงหนึ่งก็ทำให้เราเป็นทุกข์ไม่ได้นะถ้าเราทำถูกต้องต่อกฎอิทัปปัจจยตาที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเป็นทุกข์ไม่ได้ไม่มีใครมาทำให้เป็นทุกข์ได้เนี่ยขอให้เข้าใจอย่างนี้ Now the next point, the one that happiness and suffering have nothing to do with God creating or willing it. In India, in the Buddha's time, they didn't have the word God because God is an English word. But the word they were using then was Isawara, which is the Sanskrit form, or Itsara is the Pali form. And the Buddha said, Itsara nam mahetu. Na Isawara nimmana hetu. Na Isra nimmana hetu. Bali. Which means God is not the cause of happiness, sukha, and suffering, dukkha. That these things, happiness and suffering, occur depending only on whether we practice correctly or incorrectly regarding the law of itapajayata. When there's the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, if we respond wisely in line with the law of itapajayata, then there will be happiness, sukha. But if we act incorrectly, foolishly, blindly, according to this law of itapajayata, then there will be suffering. That's all there is. It has nothing to do with some God willing or creating or determining these things. And so if we act correctly with regarding the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind, correctly according to the law of itapajayata, then even a herd of gods could not make you suffer. And if we acted incorrectly according to the law of itapajayata, even a herd of gods could not help you. But อาตมาก็ได้เคยบอกท่านทั้งหลายว่าในพุทธศาสนานี้ก็มีกอดแต่ไม่ใช่ personal God มันเป็น impersonal God นั่นก็คือกฎสูงสุดเด็ดขาดของธรรมชาติ natural law absolute truth ของธรรมชาตินั่นคือกฎในพุทธศาสนาถ้ากฎอย่างนี้เป็นได้
จะทำให้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์ได้ขอให้เข้าใจไว้ด้วย But I've told you already that there is in fact in Buddhism a God. Buddhism has a God. However, the Buddhist God is not a personal God. The Buddhist God is an impersonal God. That is the highest truth or law regarding the arising and quenching of dukkha. This impersonal God is the God of Buddhism. Please remember this. ท่านอย่าเชื่อตามหนังสือ เป็นอันมากที่นักเขียนนักปราชญ์ฝรั่งเขาเขียนเขาจัดว่าพุทธศาสนาเป็นเอทีอิสต์ไม่ถูกที่ถูกควรจะพูดว่าพุทธศาสนาก็เป็นทีอิสต์หากแต่ว่ามี impersonal God อย่าจัดพุทธศาสนาเป็นเอทีอิสต์เลยขอเป็นทีอิสต์แต่ว่ามี special God. And so please don't believe all those books written by Western scholars that say that Buddhism is atheist. This just isn't true. Buddhism is theistic. However, this God is an impersonal one. And so don't waste your time believing what these guys write in their books because they don't understand Buddhism. ถ้าว่าเราจะเชื่อพระเจ้าหรือจะเชื่อพระพุทธเจ้าแล้วก็เพียงแต่ฟังแล้วเอามาใคร่ครวญดูมาคิดดูเราก็จะเห็นว่าความจริงมันมีอยู่ที่สิ่งนั้นๆเช่นว่า God ต้องการให้เรารักผู้อื่นรักเพื่อนบ้านเราไม่ต้องเชื่อกอดแต่เราเชื่อว่าถ้าเรารักเพื่อนบ้านแล้วอะไรจะเกิดขึ้นแล้วเราก็มีเพื่อนบ้านแล้วเราก็เคยรักเพื่อนบ้านแล้วเราก็รักเพื่อนบ้านแล้วอะไรมันเกิดขึ้นเพราะการรักเพื่อนบ้านอย่างนี้เรียกว่าเราเชื่อตัวเราเชื่อความจริงที่เราเห็นเองโดยตัวเราก็ไม่ได้เชื่อพระเจ้าที่สั่งให้เรารักเพื่อนบ้านRemember that always we believe, well, when the Buddha teaches something, we listen. Then we take it and consider it. We examine it carefully until we see the truth of that thing. For example, when they say that God wants us to love our neighbors, on this one we don't have to go and believe God or believe it just because God is supposed to have said it. But we can examine the facts, and we can see what happens when we love our neighbors. Instead of just believing this blindly, we can consider it and put it into practice, and then see for ourselves what it is to love our neighbors and what results come from loving our neighbors. Then we only need believe what comes from our own experience. It's irrelevant, really, whether God or whoever said it. We need to see and believe through our own direct experience of the truth of each thing. ถ้าเราเชื่อกอดหรือเราเชื่อพระพุทธเจ้าทันทีโดยไม่ได้เห็นความจริง เราก็มี blind faith ความเชื่ออย่างตาบอดไม่ใช่ความเชื่อที่ถูกต้องแต่เมื่อเราเห็นความจริงว่ามีอยู่ที่สิ่งนั้นๆเราก็เชื่อสิ่งนั้นๆเราจึงจะมีความเชื่อที่ถูกต้องเช่นพระพุทธเจ้าตรัสว่าทำดีทำชั่วเราก็เห็นอยู่ว่าทำดีแล้วมันดีทำชั่วแล้วมันชั่วเราไม่ต้องเชื่อพระพุทธเจ้านี่เราเชื่อตัวเอง
อย่างนี้เป็นพระพุทธประสงค์ท่านต้องการให้เราเชื่อตัวเองอย่างนี้ If one goes and believes the Buddha or God immediately, then that is blind faith, which is incorrect faith, foolish faith. But if one only believes after having examined the truth of that thing, and seeing the truth in it, then that is correct faith. And this is the sole intention and purpose of the Buddha. Not that we believe in him, but that we believe in our own experience. For example, when the Buddha says something like, to do good is good, and to do evil is evil, we don't have to believe the Buddha. We can just look and see for ourselves that this is in fact true. This is the purpose of the Buddha, that we believe in our own experience. มีคนมาบอกเราว่าเกลือเค็มถ้าเราก็เชื่อแล้วก็คือโง่ความเชื่อที่โง่จนไม่รู้ว่าความเค็มนั่นคืออะไรด้วยซ้ำไปไม่รู้เค็มนั่นคืออะไรด้วยซ้ำไปเราเชื่อว่าเกลือเค็มเราก็โง่มีความเชื่อที่โง่แต่พอเรากินเกลือเข้าไปเราก็รู้โอ้ความเค็มเป็นอย่างนี้แล้วเราเชื่อตัวเราเองว่าเกลือนี่มันเค็มนี่ธรรมะทั้งหลายในพระพุทธศาสนามีลักษณะอย่างนี้คือว่ามีความจริงแสดงอยู่ที่ตัวมันเองที่ให้เราเห็นแล้วเลยเชื่อ If someone comes and tells us that salt is salty and we go and believe them, then we're stupid. If we go and believe that salt is salty just because they told us, then we don't know anything. And we're probably worse off because we're blind in this belief. But if we go and taste the sugar or the salt for ourselves, then we know, oh, this is what saltiness is like. We know this clearly and directly. And then this belief is not stupid. So all the dhammas of Buddhism, all the teachings of Buddhism have this characteristic that the truth of each Dhamma appears right there in that Dhamma and nowhere else. It doesn't appear in the speaker's mouth or in the book. And so to blindly believe what is told to us or what we read is stupidity. We need to taste the truth of that for ourselves and believe only our own taste, direct and personal taste of it. การที่อาตมาพูดหรือบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าเราเชื่อพระพุทธเจ้าหรือเชื่อกอดนั่นน่ะเราก็มีแต่ blind faith การพูดอย่างนี้ต้องถูกด่าแน่นอนอาตมายอมรับคำด่าให้เขาด่าเพื่อประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายจะได้เข้าใจถูกต้องท่านคอยรับรู้และขอให้ทำให้มันสมกันกับที่ว่ายอมถูกด่าเพื่อให้ท่านทั้งหลายเข้าใจ When I say to you that to believe what the Buddha says or what God says without examining it for yourself is merely blind faith, when I say this, I'm going to be insulted and disparaged and insulted by both Buddhists and Christians. But I put up with this abuse in order to help you have a correct understanding of things. I think you ought to know this to understand the situation in this world. ทุกอย่างมีความจริงแสดงอยู่ที่ตัวมันเองไม่ว่าอะไรเลยเช่นว่าเกลือมันก็เค็มอยู่ที่เกลือ
น้ำตาลก็หวานอยู่ที่เกลือเราจะต้องได้รับรสอันนั้นแล้วก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นลักษณะอย่างนี้ใช้ทั่วไปแก่ธรรมะแก่ข้อธรรมะแก่คำสอนทั้งหลายนี่ดังนั้นจึงมีคำตรัสของพระพุทธเจ้าว่าธรรมะที่ถูกต้องที่สำเร็จประโยชน์นั้นต้องเป็นสันทิฏฐิโกเห็นเองรู้เอง experience เองได้ด้วยตนเองอย่างนี้แหละคำแรกว่าสันทิฏฐิโก So the truth of everything manifests in that thing. For example, the truth that salt is salty exists only in salt and nowhere else. Or the truth that sugar is sweet exists only in sugar. And this is true also of every Dhamma, every teaching of the Buddha, that the truth of that exists not in the words, but only in the thing itself. And so we must taste it for ourselves to know that truth. So this is why the Buddha, when he talked about Dhamma, the first adjective that he used to discuss Dhamma was the word santitiko, which means to see for oneself, to know for oneself, to experience oneself. The Dhamma can only be seen and known and experienced in this way. ดังนั้นเราพูดได้ว่าเราทำตามพระเจ้านะเพราะเราเชื่อตัวเราเองเราทำตามพระพุทธเจ้าสอนนั่นเพราะเราเชื่อตัวเราเองถ้าท่านเข้าใจข้อนี้จะดีมาก And so we follow the Buddha. We practice according to the way the Buddha taught because we believe in ourselves. We have confidence within ourselves. If you understand this, it will be very good for you. สันทิฏฐิโกแปลว่าเห็นเองไอ้สันนี่แปลว่าเองก็ได้แปลว่าในภายในก็ได้แปลว่าด้วยตัวเองเพื่อตัวเองก็ได้เราต้องเห็นความจริงที่มันแสดงอยู่ที่สิ่งนั้นๆทุกสิ่งมีความจริงแสดงอยู่ที่ตัวสิ่งนั้นๆสุขก็ดีทุกข์ก็ดีอะไรก็ตามแต่มันมีความจริงแสดงอยู่ที่ตัวของมันนั้นๆเราเห็นสิ่งนั้นด้วยตัวเราเองแล้วก็เห็นภายในตัวเราเองด้วยเรียกว่าสันทิฏฐิโกขอให้ถือเป็นหลักหัวใจของพระพุทธศาสนา Santitiko. Sang means, or titi means to see. Sang means oneself, by oneself, for oneself, or it can mean within. So when we say the Dhamma is santitiko, we mean that everything has its truth within itself. And we, to see Dhamma, to see the truth, must see the truth by ourselves, for ourselves, within ourselves. There's no other way. If it's not santitiko, it's not Dhamma. It's just more blind faith. It's only the truth if it's santitiko, seen by oneself, for oneself, within oneself. ทีนี้ก็มาถึงข้อที่สอง
คือไม่ขึ้นอยู่กับเวลาไม่ดีลายไม่คอนเซิร์นอยู่กับเวลาพอมีแอคชั่นมันก็ต้องมีรีแอคชั่นไม่ต้องมีพระเจ้าหรือใครมาช่วยให้ทำมีรีแอคชั่นเพราะถ้ามีการกระทำก็มีผลของการกระทำดังนั้นเราจะต้องมีการกระทำเช่นเรามีการปฏิบัติปฏิจจสมุปบาทถูกต้องแล้วผลก็เกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องมีพระพุทธเจ้าหรือพระเจ้าไหนมาช่วยแล้วก็ดับความทุกข์ได้ไม่ต้องขึ้นอยู่กับเวลาข้อนี้เรียกว่าอากาลิโกอากาลิโกไม่ขึ้นอยู่กับเวลา The next adjective the Buddha used was akaliko, which means not associated with time, not relying upon time, not having anything to do with time. And what this means is that all actions automatically, naturally have a reaction. The result of any action has nothing to do with time. We don't have to wait for the result. Which means it doesn't depend on some God or external power or anything to create the result. That when there's an action, there will naturally be a result. And so this means that with paticca samuppada, we must act correctly according to this, and then the results will happen by themselves according to the natural way, the natural law of things. It isn't dependent on some God. This is called akaliko, beyond time, or unconcerned, unconnected with time. These things aren't a matter of time or anything such as God that creates time. ขอคำแปลที่ดีที่สุดว่าไม่ขึ้นอยู่กับ He wants me to ไม่ขึ้นอยู่กับ a better translation, not relying, not depending on time. Not depending on time. ใช้ได้ไหม? แต่คุณว่าเมื่อท่านตีกลองนี่ไอ้กลองมันก็ดังเองไม่ต้องมีใครมาช่วยทำให้ดังแล้วมันก็ดังทันทีมันไม่ขึ้นอยู่กับเวลาใช่ไหมนี่อากาลิโก For example, when you hit a drum, the sound arises immediately. The drum doesn't need anyone to come and help it make the sound. Hit the drum and there is the sound. It is not dependent on time. It's agaliko. ทีนี้ข้อต่อไป เอหิปัสสิโกมีอยู่จริงจนเรียกใครมาดูได้ว่ามาดูสิมันมีอยู่จริงเช่นเราตีกลองมันดังแล้วก็เรียกใครมาดูดิมันก็เราตีกลองแล้วกลองมันดังมันจริงมันไม่ซ่อนความจริงอะไรที่ไหนมันมีอยู่จริงจนเรียกใครมาดูได้แม้ในการกระทำของเราที่เป็นภายในของเราก็เรียกใครมาดูได้ The next adjective is ehibasiko. Ehibasiko, which means that the truth is right here, so that you can call anybody and say, come and look. You can see it right here. The truth isn't hidden anywhere. It's right there for everyone to come and see. And so that means if we hit the drum, we can tell anybody to come and look. See, you hit the drum, it makes a sound. There's nothing mysterious or hidden about it. The truth is right there for everyone to come and see. This is ehibasiko. ในการเรียนธรรมะก็ดีในการปฏิบัติธรรมะก็ดี
ในการรับผลเสวยผลของธรรมะก็ดีทุกขั้นตอนเป็นเอหิปัสสิโกมีสำหรับให้ใครมาดูได้ And so in learning about Dhamma, in practicing Dhamma, in tasting the fruits of Dhamma practice, every step and stage of this process is ehipasiko. We can invite anyone to come and see that it is true. ที่ข้อถัดไปโอปันนยิโกโอปันนยิโกควรมีอยู่ในตัวและอาจจะมีอยู่ในตัวเป็นสองความหมายสิ่งนี้ควรจะมีอยู่ในตัวและสามารถหรืออาจที่จะทำให้มีอยู่ในตัวในธรรมะอย่างที่กล่าวมาแล้วโดยสมบูรณ์นั่นนะควรทำให้มีอยู่ในตัวและเป็นสิ่งที่อาจจะทำให้มีอยู่ในตัวได้ต้องเป็นอย่างนี้จึงจะเป็นธรรมะในพุทธศาสนาไม่อย่างนั้นไม่ใช่ The next one is obanayiko, which means two things. It means both that Dhamma we ought to have that Dhamma within us, and that we are able, it's possible to have that Dhamma within us. Obanayiko is both that we should have and that we can have all this Dhamma that we've been talking about. We can have it right here in ourselves. คำสุดท้ายว่าปัจจัตตังเวทิตโพแปลว่า experience แทนกันไม่ได้การปฏิบัติก็ดีการรับผลของการปฏิบัติก็ดี แทนกันไม่ได้ผู้นั้นรู้เฉพาะตนมีเฉพาะตนเสวยผลเฉพาะตนนี่คือเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมะในพระพุทธศาสนา And the last one is pachatang vetitapo, which means no one can experience it for another. The Dhamma is, you can't experience the Dhamma for your friend, or your teacher can't experience the Dhamma for you. That no one can experience the truth for another. This is the last adjective the Buddha used to describe the Dhamma. Pachatang vetitapo. It's something that must be experienced personally. รวมหมดทีว่าสันทิฏฐิโกต้องเห็นเองด้วยตนเองอากาลิโกไม่ขึ้นอยู่กับเวลาเอหิปัสสิโกมีอยู่จริงจนเรียกใครมาดูเมื่อไรก็ได้แล้วก็โอปนายิโกควรมีและอาจจะมีอยู่ในตนเมื่อปัจจัตตังเวทิตโพ experience แทนกันไม่ได้นี่ขอให้ช่วยจำไว้ So please remember these adjectives about Dhamma. Then we can always tell whether what's being talked about is real Dhamma or just another bit of blind faith. There's santitiko, to see by oneself, for oneself, in oneself. Akaliko, not dependent on time. Ehipasiko, the truth exists so that everyone can be invited to come and see. Obanayiko, it's something that we ought to have and can have in ourselves. And
Pachatang ve titapo. It can only, no one can experience it for another. It can't be experienced for us by someone else. ที่ตัวอย่างที่เราจะดูกันต่อไปท่านทั้งหลายปฏิบัติอานาปานสติมาตามลำดับในหมวดที่หนึ่งท่านก็ปฏิบัติสำเร็จในการควบคุมลมหายใจควบคุมลมหายใจพอท่านควบคุมลมหายใจได้ท่านเป็นนายเนื้อลมหายใจตั้งลมหายใจระงับร่างกายระงับเมื่อใดท่านต้องการในร่างกายที่เป็น comfortable ก็ดีลมหายใจเป็น comfortable ก็ดีท่านทำได้ทันทีท่านมีได้ทันทีอย่างนี้เรียกว่าเห็นเองไม่ขึ้นอยู่กับเวลาเรียกใครมาดูก็ได้แล้วก็มีเฉพาะตนอย่างนี้ท่านต้องเอาความจริงกันอย่างนี้ขอยกตัวอย่างเมื่อปฏิบัติหมวดลมหายใจได้ท่านก็มีร่างกายที่สบายลมหายใจที่สบายเมื่อไรก็ได้ Let's see how this applies to your practice of mindfulness with breathing. In the first tetrad concerning the breathing, one practices until one can regulate the breathing, until one has mastery over the breathing. Then the breathing can be calmed, the body can be calmed. This is something which is santitiko. You see it for yourself. You see it in yourself by practicing it. It's agaliko. It doesn't depend on time. The results of this will be apparent immediately when this is done. It's ehibasiko. The truth of it is right here for anyone to come and see. Obanayiko, it's something that you ought to have and can have within you. And it's something that is experienced personally, not by someone for us. This is one example of how just the breathing, the calming of the breathing, how our body is at ease and how our mind is totally at ease. How this arises is santitiko, etc. เมื่อท่านร้อนขึ้นมาท่านร้อนรู้สึกร้อนขึ้นมาท่านจง calming the breath ทำลมหายใจให้ละเอียดให้ระงับแล้วความร้อนก็จะค่อยๆหายไปไม่ต้องไปหาพัดลม So when you're hot, when you feel very hot physically, you can use the breathing. Use the breathing to cool oneself down. You don't have to go and turn on a fan or anything. เมื่อเลือดออกมามากท่านกำหนดลมหายใจให้ละเอียดให้ร่างกายระงับเลือดก็จะออกน้อยลง Or if you have a cut in your bleeding, if you establish mindfulness on the breathing and make the breathing more refined, more gentle, more calm, then the breath or the blood will escape more and more slowly. The blood will flow less and less. เมื่อใดท่านต้องการrelaxation ที่ดีไม่ต้องไปชายทะเล ทำลมหายใจให้ระงับทำร่างกายให้ระงับมันก็จะมี relax ที่ดีที่สุดแล้วก็ไม่แพงด้วย Or whenever you want to relax, you can just use the breathing to make it more calm, more refined, in order to relax yourself.
You don't have to go to the beach to relax. You can just sit right here and use the breathing. You don't have to go anywhere else, and this is much less expensive. หมวดที่สองเวทนาท่านต้องการจะมีเวทนาที่เป็นสุขมีแรปเจอร์มีคอนเทนต์เมนต์มีอย่างนี้เมื่อไรก็ได้โดยการทำให้ลมหายใจระงับร่างกายระงับตามที่เราต้องการเราก็เรียกหาความสุขมาได้ทันทีที่เราต้องการถ้าเราปฏิบัติหมวดที่สองสำเร็จ Then for the second tetrad, we can have happiness, rapture, contentment, all of these pleasant feelings. We can have them whenever we want. We can summon them immediately by making the breath refined and calm as we are practicing. One can have these whenever one needs them, if one has practiced the second tetrad successfully. ถ้าเราปฏิบัติหมวดที่สามสำเร็จ เราเป็นนายเหนือจิตเราต้องการให้จิตของเราเป็นอย่างไรก็ได้เราต้องการใช้จิตของเราในลักษณะอย่างไรก็ได้แล้วเราก็เห็นอยู่กับตนเองไม่ต้องเชื่อใคร If we practice the third tetrad successfully, then we will be masters over our minds. This means that we can use the mind however we need to, however we want. We can have the mind be in whatever state we wish. There will be total mastery over the mind so that it can be used in whatever way we need, if we practice the third tetrad successfully. เมื่อเราปฏิบัติหมวดที่สี่สำเร็จ เรามีนิพพานเมื่อไรก็ได้ตามที่เราต้องการ quenching of heat quenching of suffering เมื่อไรก็ได้ตามที่เราต้องการถ้าเราปฏิบัติหมวดที่สี่สำเร็จ And then if we complete the fourth tetrad, then we can have nibbana any time in any place that we want it. Wherever we want, whenever we want, we can have the quenching of heat, the quenching of thirst, the quenching of dukkha at any time in any place, once we have succeeded in the fourth tetrad. ที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีเสรีภาพจากอำนาจของกิเลสได้ตามที่เราต้องการเมื่อไรก็ได้ที่ไหนก็ได้เรามีเสรีภาพจากอำนาจของกิเลส And the most important thing is that we have freedom from the defilements whenever and wherever. เราจะเห็นได้ทันทีว่าต่อไปนี้ชีวิตของเราไม่มีโอกาสที่จะกัดเราไม่มีโอกาสที่จะเป็นข้าศึกกับเราชีวิตนี้จะเป็นไปอย่างสงบเย็นตามที่ควรต้องการ And then we can see that henceforth this life will never bite. This life won't bite anymore. It will be a life of peace, a life of freedom, a life of happiness. เดี๋ยวนี้เราทำได้อย่างนี้มันเป็นสันทิฏฐิโกเห็นเองไม่จำกัดเวลาเรียกเพื่อนมาดูก็ได้แล้วก็มีไว้ในตัวอย่างยิ่ง
ขอให้สำเร็จประสบความสำเร็จทันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโก So this is how success in Dhamma practice is, that it will be santitiko. You'll see it for yourself, by yourself, in yourself. Agaliko, it doesn't depend on time. It's ehibasiko, you can call your friends over to see the truth of it. It's obanayiko, something that you should and can have inside. And it's pachetang vetitapo. No one can experience it for you. ในที่สุดท่านก็จะเห็นได้ตนเองว่าพุทธศาสนาเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ของธรรมชาติไม่เกี่ยวกับลอจิกไม่เกี่ยวกับฟิลโสฟีไม่เกี่ยวกับอะไรทำนองนั้นมันเป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเป็นสัจจะของธรรมชาติมีหลักเกณฑ์อย่างวิทยาศาสตร์ของธรรมชาตินี่คือลักษณะอันแท้จริงของพระพุทธศาสนา So finally, you'll be able to see for yourself that Buddhism is a science of nature. Buddhism isn't a philosophy. It's not a logical system or some speculative theoretical system, but it's a science of nature, a direct experience of the reality of nature. It's a scientific study and practice of and within nature. This is the true characteristic of Buddhism. If it isn't in this way, if it's not a science of nature, then it's not really Buddhism. It's just philosophy or something masquerading as Buddhism, or maybe just blind faith masquerading as Buddhism. เมื่อเราเรียกมันว่าวิทยาศาสตร์เราต้องเติมคำว่า spiritual เข้าข้างหน้าเป็น adjective ด้วย And when we use the word science, we must add the word spiritual in front to make it clear. It's a spiritual science of nature. เดี๋ยวนี้ท่านก็สันทิฏฐิโกเห็นเองได้ว่าพุทธศาสนานี่อย่างไรเสียก็เหมาะกับโลกยุคปรมาณูยุคอิเล็กทรอนิกส์ยุคคอมพิวเตอร์ And so you can santitiko, you can see for yourself that Buddhism is appropriate for this nuclear age or this computer age. เรามาช่วยกันสร้างโลกที่น่าพอใจด้วยหลักธรรมะเหล่านี้ And so we can build a world, we can create a world that is truly satisfying by applying these principles. ในที่สุดขอแสดงความยินดีอีกครั้งว่าท่านมาอย่างทัวริสต์แล้วท่านก็กลับไปอย่างพิลกริมมีกอดที่แท้จริงอยู่ในแบ็กเกจที่อยู่ที่หลังท่านเต็มไปด้วย So finally, let us say once again that we are very happy that you came like tourists
and you leave as pilgrims with a true God in your backpack. ขอยุติการบรรยายขอบคุณในการที่ท่านเป็นผู้ฟังที่ดี And so that's the end of the talk. We thank you for being very good listeners.